Znači vam pokazati kako promijeniti ovo dole. Vidiš, meni je zeleno i kako da promijenite to. Znači, idete desni klik, idete prepurpose, kako god hoćete, pa onda idete i ovdje izaberete šta god hoćete, možete silver, default plava i ovo olive green. Evo stavit ću default plava i sada će vam ovo se ovako pojaviti i sada malo sačekate, vidite, malo sačekate, malo sam prehlađen, ali ovo nema veze. Evo vidite, sad vam se promijenilo sve, na primjer sada šta god uđete sve vam je plavo. I hvala vam svima, lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarirate i vidimo se, pozdrav,